Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Bon dia, bendishon, Dios bendishoná bo, Dios guia bo i Dios warda bo i Dios kompañá bo riba e dia awe. Awe nos ta na diesocho di novèmber di 2014, djamars, i nos ta kontentu atrobe di por tei pa nos por kompartí e Palabra di Dios ku otro. I nos ta ansioso pa sa kiko Señor tin pa bisa nos awe meinta. Promé ku esei nos kier a manda un felisitashon pa un di nos amiganan, Mildred Martina, ku ta kumpliendo awe un aña mas di bida. Mildred, pabien, Dios bendishoná bo, hopi brasa, hopi sunchi, disfrutá dje dia den kompania di bo esposo, bo rumannan i tur demas amigu i amiganan i konosínan. Nos ta gradisí Señor pa tur e añanan di bida ku Dios a regalá bo. Un dushi dia pa bo, Mildred Martina. E título di nos devoshonal awe ta Un Korona Digno. I esaki ta eksperensia di Monica Casaramona for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama bo danki pa e manera komo bo por a bendishoná Mildred Martina ku un aña mas di bida. Señor Hesus, dun'el e salú, dun'el e forsa, dun'el e vigor, dun'el e energia pa e por sigui biba i glorifiká bo nòmber. Señor, na e momentunan aki nos ke roga bo pa bo por papia ku nos i guia nos i mustra nos kiko ta bo boluntat atraves di bo Palabra. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Proverbionan kapítulo dieseis, versíkulo 31. Kabei blanku ta un korona di gloria, den e kaminda di hustisia e ta wòrdu hañá. Den e primavera di diesocho ochenta i kuater, e konosido ingles ku ta skirbi novela Oscar Wilde tabata opservá un amigu kon e ta pinta e potrèt di un hóben bunita. For di einan a nanse e historia di su novela di mas famoso, E Potret di Dorian Gray. Oscar Wilde a imaginá ku segun Dorian tabata biba su bida semper nèchi i arogante, sin pensa riba e impakto ku tempu i historia lo hasi riba su físiko, su potrèt skondí den e bodega lo reflehá su personalidat di bida kon su físiko lo kaba na nada. Kisas esaki por sosodé ku nos tambe? Nos tempu ta gloria na e bunitesa di nos kara i nos kurpa. E plooinan ta wòrdu kombatí ku operashon. Nos ta sufri oranan largu hasiendo ehersisio i nos ta adoptá na e moda ku ta pone nos lusi mas yòn ounke nos ta sinti inkómodo. Nos ta usa tur tipo di kosmétika pa skonde e shimishinan i nos ta yega na e nivel di konsiderá biehes komo un bèrgwensa. Push up, silikon, aparatonan di gym, makiyahe i kosmétikanan a transformá nos den un estatua sin tempu i un kara sin historia. Propagandanan a hasi esaki mas peor ainda dor di propagandá ku semper di bo bida lo bo keda yòn. E hóbennan ta pensa ku bira adulto ta un malesa. Madures i biehes ta wòrdu mirá komo final di e bida tan deseá. Kisas por ta ku despues di tur e beyesa estétika aki nos por kore e rísiko di bira bieu paden meskos ku Dorian Gray? Nos no ta tuma nota ku den e bodega di nos tempu òf e bodega di nos bida e tempu, e bashí, e insiguridat, e banidat i un spiritu limosnero ta hasiendo nos daño? Kiko lo pasa si nos potrèt revelá e bèrdat ku nos ta trata di skonde? Pakiko nos tin asina tantu miedu di bira bieu i muri? Biehes no ta nada mas ku e preis di un bida riku na ophetivonan, proyektonan i servisio. I. Morto ta e deskanso bon meresé di e trabou i e logronan di nos eksistensia riba tera. Mirando esaki, no ta mas mihó pa pone nos energia na e propósito ei di biehes i morto en bes di trata na skonde dor di tempu, skondiendo nos foutnan bou di un madures ku a keda tras den tempu? Ku tur sabiduria, e salmista a reflekshoná den Salmo 92, versíkulo 12 i 14, E hende hustu ta floresé manera palma, asta den nan biehes nan lo duna fruta. Pakiko ninga e realidat aki? Nos ta yama Dios danki oe meinta pa e bunita devoshonal ku el a duna nos i a mustra nos e importansia di kabei blanku. Nos bida tin diferente etapanan, pues laga nos biba i disfrutá i yama Dios danki pa kada etapa i pa kada momentu di nos bida. I pa ora e momentu yega ku nos tin ku bira bieu, nos por bira bieu ku orguyo i ku dignidat, pasobra kabei blanku ta un korona di gloria. Laga nos resa. O Señor Dios, awe meinta nos ta yama Bo danki pa nos mama, danki pa nos wela, danki pa nos abuelo, danki pa tur ansiana i ansianonan, danki Señor pa tur e hende grandinan rondó di nos. Nos ta yama Bo danki pa nan eksperensia i pa nan sabiduria ku a yuda nos pa nos por ta sabí. Señor, mi ta pidi Bo pa Bo no permití pa nos por tin bèrgwensa di bira bieu. Permití, Señor, ku nos por disfrutá di kada etapa di nos bida i nos por biba pa Bo gloria so. Danki pa papia ku nos awe meinta, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amiga, Dios bendiciona bo, un dushi dia pa bo, mi ta desea bo tur cos bon riba e djamars aki, no preocupa pa nada nada, pasobra nos ta sirbi un Dios cu ta provee pa tur nos mester. Te mañan cu Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.